warahmatullahi wabarakatuh. Tabi pun, halo teman-teman, apa kabar? Perkenalkan, nama saya Sekar Dijaya Saputri dari SMP Negeri 1 Gisting. Pada kesempatan kali ini, saya akan meresensikan sebuah buku yang berjudul Senja Hujan dan Cerita yang Telah Usai, karya Boy Chandra. Buku Senja Hujan dan Cerita yang Telah Usai bukan hanya sekedar rangkaian cerita, tetapi lebih tepat disebut sebagai curahan hati seorang penulis yang syarat dengan pengalaman personal. Melalui gaya bahasa yang puitis dan jujur, Boy Chandra menyampaikan pahit manisnya, perjalanan asmara mulai dari jatuh cinta diam-diam, cinta yang bertepuk sebelah tangan, hingga pengalaman yang dikhianati. Buku ini mengajak pembaca untuk merenungkan kembali perasaan yang pernah singgah. Tidak hanya kebahagiaan, tetapi juga luka yang mendalam. Namun, yang menarik adalah bagaimana penulis tidak terjebak pada ratapan masa lalu, justru sebaliknya. Ia menghadirkan pesan bahwa setiap pengalaman, betapa apapun pahitnya, harus dijadikan pelajaran berharga demi kehidupan yang lebih baik. Dari segi kelebihan, gaya penulis Boy Chandra yang puitis membuat pembaca larut dalam suasana melankolis. Banyak kutipan dari buku ini yang terasa dekat dan relatif, khususnya bagi mereka yang sedang dalam fase patah hati. Selain itu, pesan moralnya juga kuat, belajar mengikhlaskan, memaafkan, serta berani menata hidup baru. Namun tentu saja ada kelemahannya bagi pembaca yang tidak menyukai gaya bahasa puitis. Buku ini mungkin terasa monoton. Selain itu, karena fokus pada kegalauan percintaan, buku ini kurang relevan bagi mereka yang tidak sedang berada dalam fase galau asmara. Secara keseluruhan, buku ini sangat cocok bagi siapa saja yang pernah terluka oleh cinta. Ia hadir seperti seorang teman yang menemani, bukan menggurui, melainkan mengingatkan bahwa hidup tidak berhenti pada suatu kisah yang usai. Meskipun begitu, Senja Hujan dan Cerita yang Telah Usai tetap memiliki nilai refleksi yang sangat dalam. Ia bukan hanya kisah pribadi penulis, tetapi juga semacam pengingat bahwa setiap orang memiliki jalan pulang setelah terluka. Kita perlu mengenang masa lalu dengan bijak, lalu menjadikannya pelajaran untuk menata masa depan. Dari resensi ini dapat kita simpulkan bahwa Senja Hujan dan Cerita yang Telah Usai adalah buku yang bukan hanya untuk dikenang, melainkan juga untuk direnungkan. Ia mengajarkan kita arti mengikhlaskan masa lalu, menerima luka dengan lapang dada, dan terus melangkah maju menjadi pribadi yang lebih kuat. Demikian resensi yang dapat saya sampaikan, semoga bermanfaat dan memberi inspirasi bagi kita semua. Cukup sekian resensi dari saya. Resensi yang usai begitu cepat sama halnya dengan dia yang kisahnya singkat namun kenangannya melekat. Hidup sendiri tanpa kekasih. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.